¿Qué es estar gordo entonces? ¿Qué tal? Gordo. Bueno, ya eso es una persona que no tiene control de sí mismo. Porque si tú sabes que ya comiste a las 9, ¿qué tú buscas abriendo una nevera o prendiendo estufa a las 2 de la mañana? Ponte serio, ministro, que esto está terrible. Wow, me empata la cosa, pero es que Tú y el doctor Natra, ¿cómo se parecen ahora? Los dos van a tener que guardar los dientes. Oye, entonces no se puede prender estufa a esa hora. A las 2 de la mañana. Pero tú tienes que saber. Automáticamente una gente coma ya a esa hora, automáticamente ya está abusando de su cuerpo. Ahora te hago una pregunta. Dígame. ¿Tú comes de madrugada? Sí, porque ¿El qué? Porque es lo que pasa. ¿El qué tú comes de madrugada? El problema no está en que uno coma, es que uno come. Sí, pero ¿qué tú comes de Yo madrugada? puedo bajar y encontrar uvas verdes, Pero uva verde te va a poner gordo. pero por eso le digo, pero estoy comiendo. Sí, pero tú dijiste ahorita, háblame entonces de una persona que es gordo. Entonces, te estoy hablando porque las personas se elevan a esa magnitud de ponerse porque se gordo. descuidan. Exacto, ¿por qué? Porque no tienen un autocontrol en la comida. Lo ataca un demonio de glotonería. ¿Por qué la mayoría de esa gente en Estados Unidos, no todo, me especifico, tienen que buscar 2 gente para poder bajarlo de un avión? Dios mío. Se te fue la luz. Prende el inversor. Pregúntale. ¿Por qué, Pato? El exceso de comer. Mientras están en una televisor, comen. Eso es ansiedad, Come. Pato. Eso... Aparte de la ansiedad, no tienen control. Y tú tienes que tener hasta disciplina en lo que tú te vas a comer. O sea,